you can visit us sometime soon. Please call. We'll give you more details. Hi, welcome to Parrots Cove, your pet-friendly vacation rental. Let me show you the studio. Come with me. Here are the mascots of Parrots Cove, Joey and Aisha. If the studio is not big enough for you and you have kids or friends, we have an extra room called the Dolphin Room. Al vaivén de mi carreta nació esta lamentación. A picture is worth 1,000 words, but being here is even better. Lamentación, compadre, oiga mi cuarteta, no tenemos protección. ¿Cuándo llegaré? ¿A dónde, niño? ¿Cuándo llegaré al bohío? Trabajo de enero a enero y también de sol a sol. Trabajo de enero a enero y también de sol a sol. Qué poquito dinero me pagan por mi sudor. ¿Cuándo llegaré? ¿A dónde? ¿Cuándo llegaré al bohío? Vivo el año dando azote a los bueyes y no extraño. Vivo el año dando azote a los bueyes y no extraño que a la conclusión del año piña, mame y zapote. ¿Cuándo llegaré? Pronto, niño. ¿Cuándo llegaré al bohío? Trabajo para el inglés, qué destino traicionero. Trabajo
trabajo para el inglés. Qué destino traicionero, sudando por un dinero que en mis manos no tendré jamás. ¿Cuándo llegaré? Pronto, criatura. ¿Cuándo llegaré al bohío? Triste vida la del carretero que anda por esos cañaverales. Triste vida la del carretero que anda por esos cañaverales, sabiendo que su vida es un destierro, se alegra con sus cantares.